Шкул ачисем лайӑх вӗренме кӑна мар, сывлӑха ҫирӗплетме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Паян Шупашкарта шкул командисен футбол лиги уҫӑлчӗ. Футбол пуласлӑхӗ Чӑваш Енре пурах. Паян стадионра чи вӑйлӑ та пултаруллӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Футбол лигине пурӗ Шупашкарти шкулсен 58 команди хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян футбол уйне тӑватӑ команда тухрӗ. Шкул ачисем те кун пек мероприяти ирттернишӗн кӑмӑллӑ хӑйсен вӑйне халӗ вӗсем хулари чи вӑйлӑ командӑсемпе виҫме пултарӗҫ. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ хастарсене. Филиппов Максим 45-мӗш шкулта вӗренет, ачаранах футбол вӑййине кӑмӑлланӑ. Малтанах урамра пӳске хӑваланӑ, халӗ вара шкул командин капитанӗ. Ку чемпионатран, паллах, ҫӗнтерӳ кӗтет. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче финал пулӗ, ун чухне чи вӑйлӑ 16 команда палӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.